Ахәыҷқәа рхы мацара абзиабара акәымкәа, ауаа бзиа ирбартә еиԥш иааӡалатәуп ҳәа азгәеиҭахьан Феликс Ӡержински. Иахьа аидеологиа аҽшаԥсахуа ҳашаҳаҭцәоуп ҳаргьы. Ҳабанӡацало ас, ҳабанӡанеиуа нас? Хәлыбзиақәа, апроект «Абжьырацәа» еиуеиԥшымкәа ицәажәоит. Еиуеиԥшым ахаҿқәа, абыжьқәа, атемақәа шьҭаҳхлоит. Араҟа анализи асинтези аиҿцәажәара аҩныҵҟа имҩаԥаҳгалоит. Аидеологиа аҽшаԥсахыз, уи апроцесс атәы даҳзалацәажәоит иахьа Аҟәа араион Ӡыгәҭатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩы Марина Қәачахьиаԥҳа. Хәлыбзиақәа. Бара ҳаидырӷьоит. Аидеологиа аҽеиҭанакуеит, ааӡаратә процесс атәы ҳҳәозар. Асовет аамҭазы аиҩызара, агәыҳалалра, агәыбылра, аидгылара атәы рҳәозҭгьы, иахьа ахәыҷқәа џьара-џьара хи-ԥси дара рхы мацара ҳәа инырааӡогьы ыҟоуп. Шәақәшаҳаҭума, ижәбарҭоума шәара? Сара даараӡа ибзианы избарҭоуп, избанзар снапы злаку ахәыҷы ааӡароуп, ашкол хәыҷқәа, ақәрақәа, нас, қәра рацәала аус рыдызулоит, такәы аамҭагьы ҵуеит аус рыдызулоижьҭеи. Ҳәарада, аидеологиа даараӡа аҽаԥсахит. Уи зегьы иаҳбарҭоуп, аха ҳара убри ааӡараҿы аус зуа ахәыҷқәа рҿы азнеишьа ҳара иахьа аҭакԥхықәра дуӡӡа ҳадуп, избанзар ҳара ҳауп уаҵәтәи ҳԥеиԥш зааӡо, ҳхәыҷқәа иахьа ирылаҳааӡо, убри уаҵәы ҳара иаҳԥылоит. Дара-дара агәыбылра рыҵаны, аизыҟазашьа бзиа рыманы, ирыцҳаибашьо, агәыҳалалра роуа, ишьҭибахуа, абри Асовет Еидгыла аныҟаз убри зегь ыҟан. Убри зегь ҳара иҳаларааӡон. Иахьа ҳара иҳаду зҵаарас ҳаԥхьа иқәҳаргылар, раԥхьаӡа ҳара иҳалоу, ҳара иаҳбахьоу, иҳалааӡо, иҳаларааӡаз, убри ҳхәыҷқәа ирылаҳҵарц, иахьа изызҳауа аҿар иаԥсаны уаҵәтәи амш ҳаргьы ҳазхәыцыроуп ҳаԥсадгьыл иаԥеиԥшхо уаҵәы, избанзар ҳаԥсадгьыл зыргыло иахьатәи ҳҿар роуп, ҳара еиҵаҳааӡо аҿар. Иара апроцесс, амеханизм атәы салацәажәарц сҭахуп. Нас шәара аԥышәа рацәаны ишәымоуп, ашкол аҿы аус жәуеижьҭеи акрааҵуеит, еиуеиԥшым абиԥарақәа шәыԥсаххьеит, нас ижәбарҭазар акәхап апроцесс ирласны ишҳацәцаз. Ҳабанӡанеиуеи, ари иҳацәбжьахар? Уи иашоуп ишәҳәо, избанзар сара абри аус зуеижьҭеи игәасҭо, есқьынагьы есышықәса ҳара ҳгәыӷуеит иахьа ҳзааиуа ахәыҷқәа иаҽакала иҟалоит ҳәа. Избанзар уи, нас, ахаангьы Совет Еидгыла аныҟазгьы ааӡара аҭаацәараҿоуп иахьалаго рҳәон. Уи иахьагьы изҵаара иашаны, ипроблема хаданы ҳара ҳҿаԥхьа иқәҳаргылароуп аҭаацәа. Ахәыҷы иҩны иибо, иаҳауа, убриоуп ишьҭихуа идәылиго аҩны. Ҳара ашкол аҿоума, нас ахәыҷбаҳчаҿоума, уи ҳара ишьақәҳарӷәӷәоит. Аха ахәыҷы аҩнынтәиоуп дахьаауа, иааӡара иман, избанзар ахәыҷы раԥхьаӡа идунеи данықәло, убысҟан абри ҳадунеи дазыршьцыло уи иҭаацәароуп. Иҭаацәа рыблала, иҭаацәа рлымҳақәа рыла, убысоуп ахәыҷы иааӡара ишалаго. Убри азыҳәан, хымԥада, сара сгәы иаанагоит, раԥхьаӡа аҭакԥхықәра зҭоу ҳара ҳауп, аҭаацәа. Процентк зегьы-зегьы уахь иаҵанакӡом, аха 80%, 80% иаҳбарҭоуп ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа, рызнеишьа рҩызцәа рахьгьы ишырыԥсахуа. Араҟа иара аиҳабыратәи, нас, абиԥара, анацәа, аҭаацәа абри агәрагара рыцәмаҷхо иалагеит аҩыза иахь, агәыла иахь, избан? Ҳара, еиҭах исҳәоит, есқьынагьы исҳәақәоуп, аҭакԥхықәра зҭоу ашкол аҿы даниа ахәыҷы азыҟарҵаратә класс инаркны, ҳара илаҳааӡаралоуп убри абзиабара. Иахьа уара укласс ҩыза иуцҭатәоу, укласс аҿы иудтәалоу ахәыҷы ҿаҵак ифозар, убри абжа ааԥшны ахәыҷы ииҭо, дкаҳар, дихымыччо, днеины инапы кны даашьҭихуа, Уи ҳара ҳуалуп, ҳара ихаҳарҭәаалароуп, ҳәарада, уи аус адаҳулоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ишыбҳәаз еиԥш, Кама, ииашоуп, уи зегьы сара исҳәаӡом, 80% ахәыҷқәа цәгьоуп ҳәа ииашаӡам уи, избанзар, ҳара иҳамоуп ахәыҷқәа абзиақәа, аҿар изызҳауа. Уи иара исымҳәаргьы, сара исымҳәаргьы, зегьы даара ипроблема дуны иаҳзықәгылоу, ишәдыруеит, аҭел. Ҳабжьы зхуа, ҳхәыҷқәа зегьы абжьы зхуа, рдунеихәаԥшра еиҽакала еиҭанакуеит. Убри абзиабара сара зны-зынла, нас уи са исҳәаӡом, еиҭахгьы исҳәоит, ҳара даараӡа абиԥара бзиақәа, нас сара шаҟа шықәса ҵуа ашкол аҿы аус зуеижьҭеи аума, аинститут аума, иахьызуазаалакгьы избоит, аха аҽаԥсахуеит ӷәӷәала. Ҳара иаҳҭахыми, ҳаиӷьхар ани афилософиатә закон, закон отрицания отрицания ҳәа иҟами, нас ҳара иҳаиӷьхароуп ҳара ҳхәыҷқәа. Убри хаҭала агәыҳалалра, абзиабара, арыцҳаибашьара, убри хәыҷык иҳагуп. Аха ҳара ус адаҳулоит уи, дызусҭзаалакгьы, дырҵаҩума, дааӡаҩума, иҭыԥ аҿы убри инаигӡалароуп. Уи атеориала ишрызнарго ахәыҷқәа хымԥада еилкаауп, школ цыԥхьаӡа арҵаҩы дырбанызаалакгьы лҳәоит, аха атеориа мацара азымхар ҟалап. Абра иаазгарц сҭахуп аҿырԥштәы, асовет аамҭазы апионерцәа, октиабриата ҳәа еиҿкаангьы ирыман, ари коллективла ахәыҷқәа реибаркышьа, рызнагашьа, абас еиԥш иҟаз апрактика аларгалон. Иҟамлаӡо ашкол ахатә традициақәа аԥнаҵар, иаҳҳәап, уажәы актәи акласс ахь ианудукыло ахәыҷқәа ихымԥадатәины аҵла еиҭарҳароуп ашкол аҩныҵҟа, иаҳҳәап. Ари аԥсабара зынгьы ихәарҭоуп акы, иҩбахаз еиҭарҳаз рыҵла иахӡыӡаалоит, абзиабара, аиҩызара ара иҟалеит. Ааи, ииашоуп, Кама, сбықәшаҳаҭуп, избанзар, абри ауаҩы, уи ауаҩы итәоуп ҳара ара иаҳҳәо, аха ауаҩгьы аԥсабарагьы уи, нас, ибзоу аԥсабара ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри азыҳәан иҵла данахылаԥшуа, ииашоуп, уи аганахьалагьы сбықәшаҳаҭуп, нас ишԥа, абри уи дахәаԥшуеит, нас уи имоуп уажәы адҵа, абри сара сыҵлоуп, сара еиҭасҳаит. Сара сызнеишьа убри шысааӡо, уи сара схаҿроуп, убыс дазхәыцуеит ахәыҷы. Нас усҟан асовет мчра анаҟаз, ҳаргьы убыс иҳадрымҵози, адҵақәа ҳаман, сара даара школ бзиа сымоуп, соктиабрионокын, комсомолын, урҭ зегь срыхысхьеит. Усҟантәи иаҟаз аидеологиа, ҳәарада, ибзиан. Аха ҳара иахьа убри ҳалацәажәоит апрактикаҿы, ишыбҳәаз еиԥш, нас уи аҵла сара еиҭасҳауеит иахьа ҳәа ансҳәар мцуп, аха аԥсабара абзиабара иахьа ҳара ҳашкол даара школ дууп, ашҭагь даара иԥшӡоуп. Убри аҟнытә ҳара есқьынагьы имҩаԥаҳгоит акласс сааҭқәа, ахәыҷқәа дәылганы, абри аԥсабара иазааигәахарц азыҳәан, нас ҵысгьы ԥыруа, убри ҵысгьы ушьыр шамуа, убри зегьы ишҽеим, ишыбзиам, ҳашрызнеиша, ҳаԥсабара ҳшазнеиша, убри аԥсы шҭоу ауаҩԥсы еиԥш ишыҟоу, убыс ҳалацәажәоит. Ҳара иахьынӡаҳалшо убыс сгәы иаанагоит. Дасу иҭыԥ аҿы убыс сара агәаанагара сымоуп, сиашамзаргьы ҟалап, нас уи сара сгәаанагароуп. Дасу иахьа дахьыҟоу, иус бзиа баны, ихәыҷқәа раԥхьаӡа игылазароуп, уус абзиабара, ахәыҷқәа рыбзиабара. Аус дула бзиа анубо, усҟан гәыкала уаназнеиуа, уусгьы маншәалахоит. Убри рыла ҳааӡароуп ҳара. Ҳара ҳҿырԥшыган дара рзы ҳҟалароуп ахәыҷқәа. Апрактика изхысҳәаауа, ажәытә иаҟамзи макула, ажәытә ҳәа Совет Еидгыла аныҟаз амакулатура еизаҳгон, зегь ҳаицны ҳцон, қьаадк џьара икашәар ҳауӡомызт, убри ҳаиднакылон, нас аихаӡа еизаҳгон, уи ҳаиднакылон. Иаҳфозгьы агәҭа иаҳшон, џьара ҳцон, џьара ҳаауан. Иахьа убри апрактика ҳара иалаҳгалоит ҳашкол аҿы, ҳараион аҿгьы иаларгалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәытәи аҿатәи лассы-лассы еиҽҳарԥшлоит, џьоукы ирҳәалоит, ажәытә ари ииасыз аамҭоуп, уахь уазхьаԥшлар иашаӡам ҳәа, аха афундамент анумоу, узҿыԥшша, ихәарҭоу ауаа рзыҳәан, ааӡара азыҳәан ианыҟоу, жәаҳәарада, уахьгьы ҳаԥшуеит ҳара. Ажәытәра атәы анаҳҳәоз, усҟан аџьаус иҳашон. иаҳа ирацәан, сара сгәаанагарала. Аџьабаа ауаҩы деиднакылоит рҳәалоит. Абраҟа исыԥшааит цәаҳәақәак, Иммануил Кант иҳәахьан: есымша аҳамҭақәа рыҭара ахәыҷқәа, мамзаргьы рыргәыбзыӷра иашаӡам. Ахәыҷы ауаҩра ахаҭыԥан ахәаахәҭратә хәыцшьала дазнеилоит зегьы ҳәа иҳәон. Шәақәшаҳаҭума ари агәаанагара шәара? Сақәшаҳаҭуп, избанзар, иахьатәи аамҭа азыҳәа ҳара зегьы ара нас, сгәы иаанагоит, хаҭала иаҳзыӡырҩуагьы ирдыруеит ҳәаны, абри хәба уоур, ателефон узаасхәоит, хәба уоур, ани узаасхәоит. Хәаахәҭра, ахәыҷқәа, аҭаацәеи ахәыҷқәеи рыбжьара хәаахәҭра. Ииашаӡам, ишԥыкәу ишиашоу? Убри дазырхәыцны ахәыҷы иоуҳәароуп. Сара еилыскаауеит, избанзар, саргьы сануп, саргьы хшара дсымоуп, зегь ҳҭахуп, нас, аԥара ҳарҳароуп, ҳныҟәароуп, ҳхәыҷқәа раамҭа ҳауӡом. Ахәыҷқәа иаҳарак ирҭаху ацәажәара. Урацәажәалароуп, ахәыҷқәа ҳара иҳамоу даараӡа иҟәышуп. Ҳара ҳабиԥара абыржәы иҟоугьы даараӡа иҟәышу ахәыҷқәа роуп, аха азнеишьа, убырҭ рмаршәа кны, убырҭ, абра иаапкит ацәаҳәақәа рацәаны, нас ҳара еицырдыруа ааӡаҩцәа ҳәа иԥхьаӡаз, Макаренко, Сухомлински, нас зегьы еидыруа Януш Корчак, «Любить ребёнка», «Как любить ребёнка». Абри, нас, ахәыҷы, ари, урыс бызшәала иуҳәозар, дсасуӡам иурҭәуа. Ари амца еиԥш, факел, который надо зажечь. Убри ҳара иҳалҳаршароуп, Кама. Ахәыҷы иахьа иурҵо, иурбо, убри амца ҳара ишаҳаркуа игәаҿы, убри мцаны игаларц азыҳәан иаԥхьаҟагьы, убри абзиабара, иҩызцәа, аиҳабы, аиҵабы идыруа арыцҳашьара иахьа даара имаҷуп. Иашоуп. Арыцҳашьара. Нас ҳара зегьы аԥсуа жәлар Аԥсны иқәынхо, ара инхо ажәларқәагьы зегьы Кавказ иаҵанакуа зегьы аиҳабы, аиҵабы есқьынагьы ҳаман, азнеишьа иҽакын. Иаҳбарҭоуп асоциалтә бызкаҭаҳақәа, нас, даараӡа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Уаҟа аԥсихологцәа, акоучцәа иҳабжьаргогьы атемақәа еиуеиԥшӡам. Иахьатәи аԥсихологиа аӡәгьы дҳаргәаарц ҳҭахӡам, иҟоу афактқәа роуп ҳазлацәажәо. Аԥсихологиа ала ахәыҷы емоционалтә ҭагылазаашьа иуашәшәыроуп, убри азын изнеишьақәа ажәытәтәиқәа реиԥш иҟамзароуп ҳәа иҳабжьаргалоит. Анацәагьы иҟоуп ари аметодқәа ирықәныҟәогьы. Иҟалап, џьара-џьара ирхьанцыцны иҳаӡозаргьы ахәыҷқәа, аха шәара шәхаан шәемоционалтә ҭагылазаашьа иацәымшәаӡози шәҭаацәа? Иахьа уажәраанӡагьы исҳәалоит уи, нас ҳаргьы ҳхәыҷқәан, ҳаргьы ҳарааӡон, ҳаргьы иҳаман, аха усҟан аӡәгьы уи дазхәыцӡомызт, саҭамыз, аха ианаҭахызгьы зны ҷынкгьы ҳақәшәон. Уажәы иҟалаӡом. Уажәы иҟалаӡом, ахәыҷы уилакьысыр. Убри аԥсихологиа баналацәажәа, саргьы, нас аус зуеижьҭеи ҳара ахәыҷқәа аус анрыдууло, уаргьы иуоуеит иӷәӷәаны практика. Абри аԥсихологиа аганахьала уи, саргьы аӡәгьы дсыргәарц сҭахӡам, ирацәаҩуп иахьа асертификатқәа змоу, ҳара ҳаԥсихологцәоуп ҳәа ашкол аҿоуми, ахәыҷбаҳча аҿоуми ианиуеит, аха сара сгәы иаанаго убриоуп, уара ухәыҷы изын уара уԥсихологызароуп, избанзар, ухәыҷы уара иаҳа дудыруеит. Уи нас амедицинатә аганахьала амедицина, ҳара ҳмедикцәаӡам, ҳара ҳхәышәтәыҩцаӡам, уи ҳзыҟамҵар ауеит, аха хаҭала аԥсихологиа уара ухәыҷы, ҳара иаҳа ҳазнеироуп, ҳхәыҷы имаршәа ҳкыроуп, иаҳа иԥсихологиагь ҳара еиӷьны ишаҳдыруа. Абанҭ иҟоу нас, саҭамыз, иаласҵоит урысшәала аправилақәа, абарҭ зегьы урықәныҟәалоуп, ухәыҷы убас дыҟазароуп, уилакьысыр ауӡом, акәынҭхә дыкҿаургылар ауӡом. Зынгьы кәынҭхә дыкҿаургылароуп ухәыҷы, ацәгьа абзиа идыруазароуп, дазырхәыцны иоуҳәароуп, уи дшьы дыԥҟар ҳәа ҳҳәаӡом ҳара, аха дазырхәыцны дыртәаны ҿырԥшыгас. Изнагатәуп. Нас ишԥа? Ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ртәы ҳаналацәажәа, ишәгәалашәома, џьара хҭыск шәхәыҷра иадҳәало? Иҟалап, арҵаҩы даншәацәҳаз, мамзаргьы иҟалап, ашкол иадҳәаланы шәҭаацәа аншәацәҳаз. Кама, иҭабуп идуӡӡан, сара схәыҷра иадҳәало сырҵаҩцәа зегь усҟан иаҽакала ҳрызнеиуан, ҳарҵаҩцәа ҳарцәыԥхашьаны, дара иахьгылаз саннеилак сҟаԥшьон сара, нас уҩыза аҭагылазаашьақәа сзоуӡомызт, избанзар ҳҭаацәа рацәан, сани саби аус рур акәын, хәҩык ахәыҷқәа ҳаан, сашьцәа, сара. Исгәалашәо акызаҵә, схәыҷра ахаангьы сылацәақәа еихшьаанӡа исхамышҭуа сҳәеит. Нас схәыҷын саргьы, сан ус лымур ԥсыхәа ааӡамызт. Абри сашьцәа зегь сара избар акәын, убырҭ усҟан иабаҟаз, уажәы иҳамоуп зегьы, аха аӡәӡәара, аҳәҳәара зегь убри сара иҟасҵалар акәын, сан са сакәын илымаз цхырааҩыс. Убра ҳа ҳахьынхоз Тҟәарчал, Ӷьаџьы рҳәан, аӡы аҟан аҵәыҵәы абри ауаа ирыхон. Убри акәын иаҳжәуаз ҳара, аӡы ҳажәӡомызт ани иаауаз агрант. Есыхәбыҽха сцаны аӡы аазгалар акәын. Сашьа, сеиҳабыз сашьа даан, уахык, нас сахьымӡазар акәхап, аӡы сзаамгеит ауха, сашьа дааит ихәланы уажәшьҭа. Аӡы рцәа ҳаҟаӡами, иҳәеит. Нас сара соуп аҩныԥҳәысс ирымоу, сышколгьы сахьӡароуп, сашьцәагьы збароуп, зегьы иреиҳабыз аус иуанӡа. Иаасымгаӡеит, исхашҭит. Абыржәыҵәҟьа бчаиникқәа шьҭыбхроуп, иҳәеит, бцароуп. Арахь сшәоит, схәыҷуп, арахь абахә ыҟоуп, уа улбаароуп. Абас искуп арҭ сӡаагақәа. Сҵәыуоит, аха уи сыбжьы заҟароу аӡәы иаҳаны дааиуанда сҳәон. Аӡәымзар аӡәы имаҳаит, сылбааит, гәаҟрыла исырҭәит, иара хыхь дгылан, уаҵәҟьа аиолкақәа гылан, аԥсаӡқәа. Даватәан, санааигәахо саналага, убыс сиршәеит счаиникқәа. Ахаан исхамышҭуа хҭысны убри сгәаҿы инхеит, уажәы шаҟа шықәса ҵхьоу. Убри нахыс абни иаразнак иаасгәалашәон акы, нас сахьымӡама, акы сзыҟамҵама, абас сашьеиҳаб, абас шысзиуз. Аха иара итәала шәибжьеит. Сибжьеит. Уи шәыԥсихологиа иаԥырхагахама, акы иҩбахаз, акомплексқәа шәызцәырнагама абри ааӡаратә процесс, шәҭаацәа шәара шәганахьала, акомплексқәа шәызцәырыргама, избанзар уажәы имодахеит ас еиԥш иҟоу ацәаҳәа, ажәытәтәи аметод ахәыҷы иааӡара, аҿарацәа акомплексқәа рызцәырнагеит ҳәа. Иашоума убри? Акымзаракгьы акомплексқәа сызцәырнамгаӡеит, иаҳагьы сашьа еиҳаб пату иқәысҵо салагеит, избанзар ари сгәаҿы инхеит, схаҿы инхеит, ус ишиашамкәа ишаҟасҵаз убри сус, убри аҟынтәи акомплекс ҳәа иахьа уажәраанӡагьы акгьы сымаӡам, схәыҷы, сара исааӡо схәыҷгьы есқьынагьы иасҳәоит, абас, абас. Уи сара, нас, иаҭахгьы исҳәоит, ахәыҷы дышәыԥҟа, дышәшьы ҳәа акәӡам, аха ацәажәара. Еснагь аамҭа уԥшаароуп ухәыҷы изы, ицәгьоуп, зегьы-зегь ҳгәаҟуеит, ԥарак ҳзырҳандаз, нас, зегьы ирзеиԥшӡам аԥсҭазаара, аӡәы итәы иаҽакала, иҽаӡәы итәы иаҽакала, аха иагьа угәаҟуазаргьы, иахьа иуцәцаз амш уаҵәы иузырхынҳәӡом. Иахьа ухәыҷы изыҳәан иугхаз, нас иуԥылоит, нас уазхәыцуеит иаҳа. Сара нас иаҳа ԥышәа сымоуп, аха уажәтәи аҿарацәа хәыҷык иазхәыцӡом, убри иазхәыцлар сҭахуп. Еснагь ашкол аҿоума, нас сахьыҟоу, абри аҭаацәа реизара ансымоу, есқьынагьы срыҳәоит, сшәыҳәоит, издыруеит аамҭа шшәымам, аха ишәыԥшаа шәхәыҷы изыҳәан, шәхәыҷы еиӷьу аӡәгьы даҟаӡам. Зегь иреиӷьу аҳамҭа анцәа ишәиҭаз шәхәыҷы иоуп. Убри убыс дшәааӡароуп, шәаргьы шәацәымыԥхашьартә, иаргьы аӡә ҽыԥныҳәас ишәимҭартә. Ҳара ҳаԥсуараҿ уи нас ихьӡны иаҟан, ахәыҷы бзиа дуааӡар, зегьы дыртәуп рҳәон. Ара шәажәа иалаҵаны ишәҳәеит, зегьы еиԥшӡам ҳәа. Ажәытәан сгәы иаанагоит, еиҳарак рматериалтә ҭагылазаашьоума, еизеиԥшын. Убри аҟынтә аиҩызарагьы, абзиабарагьы, агәыбылра еиҳа иҟан ҳҳәарц ҳалшома, иахьатәи аамҭазы аԥагьара маҷк иаҳбарҭоума? Ҳәарада. Уигьы ианыԥшуеит, ус ами? Даараӡа ианыԥшуеит, избанзар абри уара иушәу, сара исшәу, уара узнеиз иахьа, узықәтәаны уааргаз, уҭаацәа узлааргаз, иахьа иарбан телефон иукуа, иарбан ҵку иушәу, иарбан, нас иҟоуп уи даараӡа абри иҳамоу, нас, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа иубартә иҟоуп. Аха ақыҭа школқәа рҿы макьана иаҳа. Сара сызлахәаԥшыз ала, абри, нас, Аҟәа араион сара аус ахьызуа иахьаҵанакуа, ақыҭаҿы иаҳа хәыҷык еиӷьуп. Ақалақьқәа рҿы, ҳәарада, ихьысҳауп. Уи иҟоуп. Иахьа уаҵәы иубарҭоуп, даараны саргьы сыҷкәын ашкол дҭан, издыруеит, исхызгахьеит, аха убри иҳалшозар даараӡа. Шәара арҵаҩы ироль анаҩсангьы, ааӡаратә процессгьы анапхгара ашәҭоит, ахылаԥшра ашәҭоит, иара убас иазгәасҭарц сҭахуп, даараӡа аинтерес зҵоу, афилософиа ныҟәызго маҭәаргьы шәҭиуеит. Уи ауаажәлар адырра амаҭәар ауп. Иабанӡа еилыркаауеи ашкол хәыҷқәа ари амаҭәар? Ишԥарызнажәго иара? Азнагашьа хкы рацәала ирызназгоит. Сара салахәын афорум, акласс анапхгаҩцәа рфорум Москва, ҵыԥх ашкол ҳараион аҟынтәи ҳрышьҭит. Даараӡа, нас, уи аиҭанеиааира ԥышәа ӷәӷәа унаҭоит. Сара даара бзиа избоит абарҭ, нас, иҟасҵо, нас, ани аиҿкааҩ иус, уи иарбанзаалак ныҳәоума, нас, арҭ ҳара иҳамоу, нас, аныҳәақәа зегьы есқьынагьы иҟасҵоит ахәыҷқәа, нас, абри еилыркаарц азы, еилыркаарц азыҳәа, гәыбылра шьҭырхырц азыҳәан ҳаԥсуара, сара аус ахьызуа ашкол аҿы аԥсуа милаҭ маҷуп, иаҳарак иҟоу аерманцәа, абырзенцәа, аурысцәа, абарҭ роуп, аха сара есқьынагь сықәныҟәоит аԥсуа. Насгьы ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳатрадициа, убри иаҳа, нас, ирзааигәатәны, абри атеатр ҳасаб ала убыс иҟасҵоит, изхысҳәаауа анагашьа аныбҳәа, Кама, есқьынагь абри ианыҟасҵо урок, нас ианымҩаԥызго, абри атеатр еиԥш бзиа избоит амҩаԥгара, хәмарраны, аҿырԥштәқәа ааганы ҳаԥсҭазаара аҟынтәи иахьа иҟоу, избанзар ари философиатә наукоуп, хкы рацәала еилоуп иара, уа иалахәуп аҭоурых, уа иалахәуп асоциологиа, аполитологиа, иҟам, ааи, економика, иҟам акы ыҟам, аполитика, уа зегьы еилахәыми, убри аҟынтәи абри апредставлениақәа сымазшәа, ақәгыларақәа сымазшәа, убыс иҟасҵоит. Нас даргьы аинтерес шьҭырхуеит иаҳарак абри ҳанахцәажәо амилаҭқәа, нас адинхаҵара ҳанахцәажәо, дара, ой, нас, аурыс хәыҷқәа роуп, сара, нас, аурыс сектор аҿоуп аус ахьызуа. Марина Валиковна, иҟаҳҵар ауама ареферат, абри апрезентациагь ҟаҳҵар ауама, абри милаҭ ҳгәаԥхоит ҳара, нас, Дагестан инхо. Изамуеи, даргьы аинтерес шьҭырхуеит. Хатә гәаԥхарала. Ааи, хатә гәаԥхарала абас, нас, убыс сыдунеихаангьы бзиа избон, арҵаҩра ахәыҷқәагьы бзиа избон, убри аҟынтәи абри сурок амҩаԥгарагьы убыс убри бзиа избон. Аметод, адискуссиа ҳасабала ианымҩаԥыжәгогьы еиднакылоит ахәыҷқәа. Нас ишԥа? Насгьы анализ аҟаҵашьагьы иаҳа ибзианы иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит, ус ами? Ааи. Араҟа даҽак гәылсыҩааит, Мариа Монтессори ацәаҳәақәа рҟынтәи. Ахәыҷы амцхә ихӡыӡаарагьы иашаӡам, ахәыҷы иуҭароуп иара ихала ииҭаху алихырц уи акы, ихала аусушьа, ахәыцшьа иҵарц азы. Иахьатәи аамҭазы иаҳбарҭахо ҳалагеит, урысшәала уҳәозар, гиперопека ҳәа изышьҭоу, мыцхәы ҳрыхӡыӡаацәоит ҳхәыҷқәа. Убри шәара шәышкол аҟынгьы ижәбарҭоума, аиҳабыратәи акласс аҿы, нас ахәыҷы иныԥшуама аҵараҿгьы? Кама, уи хаҭала саргьы сахысхьеит. Ҳара, ҳарҭ аԥсацәа, нас, саҭамзар, бысхәыҷызар ауеит, аха, нас, ҳахшара амыцхә рхӡыӡаара бзиа иаҳбоит аԥсацәагьы. Уи ҳара Кавказ иқәынхо Ааи, иқәынхо зегьы убыс ҳауп. Аха сара сахьынӡахәаԥшуа, иҟоуп аҭаацәа убыс, абри шьаҿак ҟаиҵар рхәыҷқәа дара рыда ируӡом. Убри ашьаҿа рдыруазароуп иахьа иҟаиҵаз рхәыҷы. Уи ҳәарада иаҳԥылоит. Аха иҟоуп игәыгәҭажьны избогьы, уигьы ҳәарада. Аха сара сахьынӡахәаԥшыз, нас ушьҭа аԥышәа исоуз аҟынтәи ахәыҷы иуҭароуп ихатәы абри идунеихәаԥшышьа, убри иуҭароуп алхра. Алхра. Иара иалихыроуп, избанзар, уи иара иԥсҭазаароуп. Ҳара ахәыҷы, ҳхәыҷы, нас, дызусҭзаалакгьы, данума, дабума, амҩа дықәаҳҵалароуп. Аха иара иԥсҭазаара, иара иалихуа, иахьа занааҭс иалихуа ама, убри ҳара ҳаҿамԥароуп, иаҳҭароуп ахәыҷы ихала дхәыцырц. Аҳәаақәа ртәы анаҳҳәа, иҟоуп даҽа гәаанагарақәак, исаҳахьеит сара схаҭа. Ахәыҷы аҳәаа дахысыртә еиԥш аҭагылазаашьа изаԥуҵароуп, аха ашколқәа аҳәаа дҭаргӡоит еиҳангьы рҳәоит. Уаҟа аамҭа имаӡам аҩрагьы, аиҩызарагьы ҳәа ус иҟоуп агәаанагарақәа. Абри иахышәҳәаауеи шәара? Сақәшаҳаҭӡам, Кама, избанзар, сара сгәы иаанагоит, ашкол аҿы еиҳагьы ахәыҷқәа еиднакылоит. Насгьы абри иахьа уажә еиҭа сазааҭгылоит, ақалақьқәа рҿы ҽакала иоуп. Ақыҭақәа рҿы ахәыҷқәа ирымоу акызаҵәык иахьнеиуа, дыррак ахьроуа, иахьеибабо ашкол ауп. Усҟан иаан акультуратә ханқәа иахьеибабоз, иахьныҟәоз, акы ахьырҵоз акружокқәа рацәаны иаан, сара схаҭагьы нас ашкол санҭаз акружокқәа рахь сныҟәон, аҽакуан. Уажәы иҟоу ақыҭаҿы ашкол ауп, ахәыҷқәа еиднакылоит. Сара хаҭала избо иахьа уажәраанӡагьы, џьара ҳара нас ақыҭа школ аҿы уиаҟара измоу аҭаацәагьы аҟаӡам, гыларак ҳамоума, егьиума, ахәыҷқәа зегь аԥшьбатәи акласс рҟынтә иааиуеит. Марина Валиковна, ҳабашәыцхраари, ашарик ҳарчуеит, уажәы нас иҟоуп аинтернет хырхәагақәа зегьы инҭалоит, ирыԥшаауеит, абас иҟаҳҵап, саргьы нас ирасҳәоит, абри сара саасҭа шәа ишәдырыр ауеит, избанзар шәара шәҿарацәоуп, уажәы нас ишмодоу креативла шәхәыцуазар ауеит. Аидгылара, аицхыраара рымоуп. Сара аилкаарагьы ыҟоуп. Аилкаарагьы еиҳа иоуп абри, абас нас аныҳәа ауп, аха зегьы ҳзыҳәан иҟоуп, зегьы џьара лагалак ҟаҳҵап иҳалшо ҳәа. Ахәыҷқәагьы ааины абри ианаасыдгылалакгьы, ақыҭа школ ахь бызцеи, зегьы абас ақыҭа школ ахь бызцеи, санааз аҵара салган, 10-я школа исырҭеит, 10-тәи ашкол ахь, аха абри ақыҭа школ ахь, Иаҳа ишәзааигәоуп ақыҭа, иаҳа ақыҭа хәыҷқәа. Ахәыҷқәа иаҽакала нас иҟоуп иахьагьы. Са исҳәаӡом ақалақь хәыҷқәа иаҽакуп ҳәа, аха макьана ирымоуп абри аԥхарра. Аԥхарра ауп. Аԥсны жәлар рхәыҷқәа рааӡара атәы ҳалацәажәеит, аха еилыскаарц сҭахуп, шәҭаацәараҿы шәхы иашәырхәо аметод иарбану? Шәара аҷкәын дшәааӡоит, ааӡаратә процесс аҩнаҭаҿы ан ллеишәа зеиԥшраз. 20 шықәса рҟынтәи сыбжьы ҳаракны знызаҵәык ауп саниацәажәо. Избанзар, убри нас иаргьы сара сыԥсҭазаара иҽақәыршәаны убыс иҟалон, аамҭа соуан, абри иахьа исҳәахьеит сара, сара исыгугьы здыруеит, ауаа рхәыҷқәа иаҳа рзы аамҭа сыман, схәыҷы, мама, сара бзиа сбымбаӡои, ауаа рхәыҷқәа акы дбырҵоит, ани дбырҵоит, сара есқьынагьы савахоит ҳәа абас схәыҷы иансеиҳәозгьы иаан. Аха иара абри сара сыԥсҭазаара шаҟаз баны, насгьы сара нас сҭагылазаашьа иаҽакуп, сан дызбон, абри зегьы иара ибон, абас сан сышлызнеиуаз, нас лгәы бзиаӡамызт, сан сара ӡӷаб заҵәык сакәын дызбалар акәын. Убри зегьы ибон схәыҷы, убри аҟынтәи уи иара сара сыԥсҭазаара дақәыршәан, абри ддухазшәа иаҳа дышхәыҷыз духеит. Иара ихы ибон, сара сан нас ахәышәтәырҭаҿ санлыцызоума, џьара санаҟазоума, убри игәникылазар акәхап, иахьа уажәраанӡагьы сгәы зсырхьны абас абри заҟауҵеи сҳәартә, акызаҵәык сгәы зсырхьуа ирацәаны аҵара бзиа ибоит, акаамеҭ иҽадишьылоит, убри азыҳәан есқьынагь сиҳәоит, уан дукәыхшааит, хәыҷык уҽаанкыл. Убри акоуп схәыҷы иҟынтәи сгәы иалоу, мамзар, сгәы иалоу акымзар акы схәыҷы изыҳәаны убыс дсызнеиуеит иара, сыԥсҭазаара цәгьан сҳәаӡом сара, аха, ну, зегьы ирдыруеит уи аԥсҭазаара иахьа абас зегьы бзианы иҟалаӡом, зны ара укыднаҟьоит, зны иаҽаџьара укыднаҟьоит, аха есқьынагьы ууаҩра уаԥхьа иургылалароуп. Иуцәымӡароуп ухаҿра, егьа уақәшәаргьы, убри ухы нарнааланы, сан рыцҳа илҳәалон, есқьынагь даара ажәаԥҟақәа рацәаны илҳәон лара, иахьа уажәраанӡагьы зегьы-зегьы иахьатәи аамҭа иақәшәо. Убри азыҳәан аԥсҭазаара қәԥароуп, нан, лҳәон. Уи аҵара, аиҳау аҵара лымаӡамызт, аха ахшыҩ лыман даара нас, убри аҟынтәи сыԥсҭазаараҿы иҭабуп ҳәа иасҳәоит зегьы рзы Анцәа, снапы злаку аусгьы бзиа збоит. Ахәыҷқәа даараӡа бзиа избоит, убри аҟынтәи схәыҷгьы убри ила сааӡоит ҳәа саҿуп, нас абзиабара, арыцҳаибашьара, аиҳабы иҵабы идыруа. Ан лгәы ааигәаны икыдуп рҳәалоит, шәгәы ҳарԥшааит маҷк, шәылаӷырӡгьы ааҳгазар ҟалап, ҳаҭашәымҵан, аха акы ҳшықәыз даҽакахьы ҳцеит, аха ахәыҷқәа рыкәша-мыкәша ҳаҟан, ари актуалра зцу атемоуп ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы ҳгәы ззыбылуа атемоуп, ииасыз аамҭа уи ииасит, еилкаауп, аха иҟалаша аамҭахь ҳазго, убри иҽеихарц азы иахьатәи аамҭа ҳалацәажәалароуп. Иахьатәи аамҭа атәы ҳҳәо, ҳаиҿцәажәара ахыркәшарахь инаго, шәгәы ишԥаанаго, абзиабара, аиҩызара, иҳалҳаршома, иҳалшома ҳара аиқәырхара, иҳалшама ҳара изызҳауа ахәыҷқәа еилыркаартә еиԥш рызнагара? Кама ибҳәоз зегьы иашоуп, сақәшаҳаҭуп уи, иҳалшоит ҳәа, иҳалшеит ҳәангьы сгәы иаанагоит, избанзар, иааҟаҳҵо аус зегьы убри зегьы ааӡара иатәуп, аха ааӡарагьы акуп, ҩбоуп. Ҳара иҳалҳаршароуп. Иахьа ҳара ианҳалымша, нас даҽакала иҟалоит аамҭа. Аԥыхьа исҳәан еиԥш, иахьа иҳацәцаз аамҭа уаҵәы игьежьӡом, иахьатәи амш цеит, уаҵәы иааиӡом. Убри аҟынтә иҳалҳаршароуп. Аамҭа уаргьала иануп рҳәоит, аамҭа уара унапаҿы иҟоуп, ишуҭаху иурхәмаррагьы ҟалоит, иагьа ирласны ицозаргьы, уеизгьы уҽақәыршәны уаргьы уаццалар алшоит. Макьана иҳамоуп аамҭа, ҳнапаҿы иҟоуп зегьы, ишышәҳәаз еиԥш, абзиабара, аиҩызара еиқәҳархарц ҳалшоит. Аус ҳаулап есыҽны. Нас ишԥа, Кама? Зегьы-зегьы ҳалшо ҟаҳҵалар, еиҳангьы ҳус алҵшәа ҳбарҭахоит. Нас ишԥа? Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьатәи аиҿцәажәаразы, иҭабуп шәџьабаазы, шәнапы злашәкыз аус азы.